sambal teri barengan. Nih ya, sambal teri simple. Mari masak. Hari ini kita mau buat resep teri kacang simple buat makan di rumah. Standby harian. Mari masak. Bahannya satu on teri kupas, setengah on kacang tanah, cabai 1 on, bawang merah kira-kira 11 butir kecil-kecil, bawang putih 2 butir, tomat dan garam cukupnya, gula secukupnya. Kita haluskan semua cabai, bawang merah, bawang putih, dan tomat. Jangan lupa dikasih garam ya. Siap kita eksekusi ya. Berhasil, selesai juga ya. Oke, lanjut ya. Cuci teri dan cuci kacang. Cucikan teri sama kacang. Siapkan minyak goreng. Minyak sedang ya. Kita goreng. Kita goreng kacangnya, diaduk-aduk terus ya biar tidak gosong. Sudah masak, matiin kompor, biarkan dingin sebentar.